A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilman nafi'an warzuqna fahman wasi'an. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah sekalian, alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat dan limpah karunia-Nya yang Allah anugerahkan pada kita semua. Syukur alhamdulillah Allah anugerahkan kita nikmat sehat walafiat. Allah anugerahkan kita nikmat kelapangan, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati dan memberkati majlis kita ini. Mudah-mudahanlah Allah berterusan anugerahkan kita ilmu-ilmu yang bermanfaat sehinggalah ke akhir hayat kita. Tentunya ilmu-ilmu yang dapat membawa diri kita lagi dekat pada Allah, taqarrub ilallah, menambah lagi rasa takut kita kepadanya, menambah lagi juga rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitulah juga menambah lagi cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sama-samalah kita berharap semoga dengan kemuliaan dan keberkatan majlis ilmu ini Allah ampuni dosa-dosa kita, Allah gugurkan segala kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita sambung perbahasan kita. Kali ini kita membawakan satu tajuk kecil, yaitu mentalkinkan mayat dengan kalimah La ilaha illallah. Dimulakan dengan sebuah hadis dari sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an. Beliau mendengar bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, "Laqinu mautakum la ilaha illallah." Talkinkanlah mayatmu dengan kalimah la ilaha illallah. Hadis sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan sekalian, Nabi menyeru kita semua agar di akhir hayat kita itu, ketika kita berhadapan dengan sakaratul maut, berupaya mengucapkan kalimah tauhid, kalimah tahlil, yaitu la ilaha illallah. Ya, tentunya keupayaan seseorang hamba itu di akhir hayatnya mengucapkan kalimah tauhid ini, la ilaha illallah, adalah dengan izin Allah, dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ya, namun kita berusahalah melazimi kalimah-kalimah tahlil tersebut. Di samping itu minta pada Allah Subhanahu wa taala agar kita berupaya mengucapkannya di saat kita berhadapan dengan sakaratul maut. Jadi tuan-tuan sekalian,
kita melazimi. Jangan mengharapkan perkara yang instan. Kita melazimi. Dari mulai sekarang kita lazimi. Kalimah tauhid ini di samping kita sebut ianya dalam syahadah kita. Setiap kali kita salat, tahiyat awal, tahiyat akhir, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, setiap solat kita, ketika di tahiyat awal dan akhir ada kalimah syahadah. Begitulah juga seruan Allah banyak dalam Al-Quran untuk kita banyak-banyak berzikir mengingati Allah selepas solat. Apabila solat telah ditunaikan, maka banyak-banyaklah kamu berzikir mengingati Allah. Zikir, solat adalah induk zikir. Selepas solat, itu juga kita disuruh untuk melazimkannya. Jangan selepas salam terus cabut. Kita sejenak duduk berzikir, sama ada kita berzikir bersama imam ataupun kita berzikir sendiri-sendiri. Tentunya kalau lepas subuh orang yang ingin terus kerja lepas salam, tak ada masalah, dia terus pergi, tapi sebelum dia melangkah keluar daripada surau, daripada masjid, zikirlah meskipun sekejap saja. Itulah maksudnya, jangan sampai kosong macamnya. Kita isi dengan zikir. Tentunya orang-orang yang ada masa, yang pergi kerja lambat sikit, ataupun orang-orang pencen, luangkanlah masa untuk memperbanyakkan lagi zikir-zikir. Jadi antara zikir kalimah tahlil, seperti yang kita amalkan, kita lazimkan selepas selesai solat. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Ada riwayat yang lain pun tak disebut yuhyi wa yumit, boleh juga, langsung saja wa ala kulli syai'in qadir. Jadi ini pun kalimat tahlil yang mesti kita lazimi, paling kurang selepas solat. Kalau lepas subuh 10 kali, tadi lepas maghrib 10 kali, lepas solat-solat yang lainnya terpulanglah, nak sekali ke 3 kali ke gitu ya. Yang penting kita melaziminya. Lagi-lagilah kalau memang yang dah mengamalkannya sehari 100 kali, subhanallahiladzim. Juga kalimat-kalimat tahlil yang lainnya seperti yang tuan-tuan juga telah amalkan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Itu dia. Ataupun kalimat yang sering juga kita ucapkan, terutama apabila ada majlis tahlil arwah kan. Afdhal dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Apa saja kita biasakan lazimi kalimat-kalimat tauhid, kalimat-kalimat tahlil ini, insyaallah kata Nabi, seseorang itu di akhir hayatnya dia akan berupaya mengucapkan apa yang biasa dia lazimi semasa dia hidupnya, semasa dia sehat. Itu Nabi kata begitu. Kalau kita melazimi zikrullah, antaranya kalimat tahlil, insyaallah dengan izin Allah tentunya Allah anugerahkan rahmat pada hamba yang biasa zikrullah ini, ahli zikir ini, ucapan la ilaha illallah ketika sakaratul mautnya itu. Subhanallah. Tuan-tuan sekalian, itu. Jadi kalau lah semasa sehatnya hidupnya yang diingat duit, harta, projek je, saat mati pun dia ingat benda tu juga lah. Dan ketika sakaratul maut pun dia ingat benda tu. Dia ingat wang besar, projek besar,
Mana duit aku ni? Siapa pegang ni duit aku ni? Macam-macam dia. Man, Ali. Duit aku. Jangan kau kebas. Macam-macam lah. Dia ingat ketika sakaratul maut. Ya, auzubillah min zalik sekalian. Ya, semoga Allah pelihara kematian kita ini dengan kematian yang baik. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah penghidupan aku ini dengan pengakhiran yang baik. Itu kita minta kepada Allah. Husnul khatimah. Ya, jangan kau akhiri penghidupan aku ini dengan pengakhiran yang buruk. Nauzubillah min zalik. Baik tuan-tuan sekalian, berikutnya juga hadis daripada Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Beliau menyatakan bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada bersabda, "Idza tadral mayyitu falakkinuhu la ilaha illallah fa innahu ma min 'abdin yakhtimu lahu biha mautahu illa kanat zadaha ilal jannah." Apabila kematian mendatangi seseorang, maka talkinkanlah dia dengan kalimah la ilaha illallah. Kerana siapa saja yang pada akhir hidupnya mengucapkan kalimat tersebut, kalimat apa tu? La ilaha illallah. Ya, Nabi kata lagi, maka kalimat itu akan menjadi bekalannya masuk syurga. Subhanallah. Fadilat ya kalimah la ilaha illallah. Apabila berupaya tu ni orang ini mengucapkan di saat akhirnya, sesungguhnya kalimat itu kata Nabi akan menjadi bekalannya masuk syurga. Ini juga bermakna teman-teman sekalian, ya, kita ajari, kita bisikkan di telinga mana-mana orang yang tengah nazak sakaratul maut yang kita sempat untuk melawatnya. Dengar saja ada berita, ya, terutamalah daripada ahli keluarga kita. Kita di grup WhatsApp ahli keluarga semua kan, betul tak? Kita ada. Ya, tiba-tiba kita terima. Balik kampung sekarang iman. Ya. Pak Long, Pak Nga. Contohnya lah tuan-tuan sekalian ya. Tengah nazak ni balik ya. Pak Long kita, maklum kita, contoh tuan-tuan sekalian. Ya, maka sebaiknya kita jangan berlengah-lengah lagi. Kalau boleh, ya, tak ada aral melintangnya, terus saja pergi balik. Karena itu mereka itu adalah ahli keluarga kita, kerabat kita, kaum kerabat kita, ataupun adik-beradik kita tak kisah mana. Begitulah juga jiran tetangga kita ni, satu taman kita ni, Taman Subang Bestari ni. Tentu juga ahli karyah, ya, Surau Al-Hikmah ni ada grup WhatsApp. Bila saja dimaklumkan salah satu daripada ahli grup, ya, mengaklumkan bahawa fulan bin fulan yang rumahnya berada di jalan ini, nombor sekian ini, sekarang tengah nazak. Contoh ya tuan-tuan sekalian. Maka yang kebetulan kita berada di taman ini ataupun tak jauh, berusaha lah balik ataupun berusaha untuk ziarah. Ya, tapi kena berhati-hati, sekarang ni masih lagi kita musim Covid lagi ni, kita belum pastikan SOP dijaga, terutamanya orang sakit lah. Terutamanya orang sakit. Ada orang taman saya, dia kena Covid, dia tak nak pergi ke hospital. Dia pun orang yang anti vaksin lah, tapi dia memang kaki surau. Dia kaki surau ni honestly berlaku gitu ya. So
imam kami ni, terus dia rajin datang semuanya. Dia talkinkanlah semuanya tu. Rupanya dia tu penderita COVID. Macam mana taunya? Selepas meninggal, prosedurnya kena dihantar dulu buat postmortem kan gitu ya. Ya, di hospital ada dibawalah hospital Kuala Kubu Baru. Kerana kami di Serenda, ternyata hasil postmortem dinyatakan jenazah itu ada COVID. Jadi tak pasal-pasal lah imam kami pun kena swab, kena karantin 10 hari juga kena karantin. Contohlah tuan-tuan sekalian ya, kita pun kena berat. Namun ya, tuh Nabi seru ajarkan tuh siapapun yang kita kenal ataupun kita tidak kenal. Pernah saya lakukan 2 kali. Kisah dia lah, nak cerita kisahnya. Lebih kurang perkara ini saya ingat 7-8 tahun yang lepas lah. Ketika saya nak pergi memberi kuliah maghrib di sebuah masjid di sekitar Lembah Kelang juga. Saya lalu ke arah highway tu. Lepas IWA tu, ya, on the way nak pergi Kuala Lumpur, itu ke arah highway lagi. Saya dapat ada berlaku accident. Pemandu kereta Proton, ya, yang dilanggar itu tercampak keluar, teman sekalian. Dahsyat. Kereta yang melanggarnya itu memang laju betul lah, ke arah highway kan memang ya. Tercampak keluar, teman sekalian. Dan saya pun berhenti dulu sejenak, dan saya dapat itu tadilah pemandu kereta itu tadi yang dilanggar itu memang terkapar kat tepi jalan tu. Dan saya sempatlah ya talkinkan kat telinganya. Dia dalam keadaan bergetar dirinya ya. Dan saya pun tak berani sentuh lah kerana ya kecederaan mungkin di kepala tu yang paling teruk berdarah pun. Tapi saya dapati masih bernyawa lah, masih bernyawa. Saya pun talkinkanlah di kalimah thayyibah la ilaha illallah secara perlahan di telinganya. Dia bergetar-getar sebab saya percaya ya dia ini adalah Muslim. Saya tengok dari wajahnya pun wajah Melayu, dan saya tengok keretanya pun adalah stiker-stiker Muslim lah kan, gitu kan. Itu Tanzan. Keduanya saya juga pernah dapati seorang baru balik kerja malam, ya, orang muda melanggar buntut lori. Lori itu berhenti kat tengah jalan, yang driver lori ini nak makan malam ke, tapi dia tak pasang lampu kecemasan. Itu pun bahaya juga dengan tuan sekalian. Saya dapati ya penunggang motosikal itu dalam keadaan nazak juga. Ya, kita tak kenal ya, tapi kita berharaplah kita berupaya membantunya ya untuk dia mengucapkan di akhir hayatnya kalimah thayyibah ini la ilaha illallah. Sebab fadilatnya itu Nabi sebut ya, kanat zadaha ilal jannah. Kalimah itu kata Nabi adalah menjadi bekalannya masuk surga. Subhanallah. Kalaulah ya dia berupaya menyebutnya, penyebabnya adalah kita kan, dengan izin Allah lah kan. Subhanallah. Ya, orang kita selamat bakal masuk surga, dan kita tentu juga ya yang menjadi penyebab tu. Kita Allah jadikan penyebab menolong. Insyaallah tentu juga janjikan mandalla ala khairihi kafa'ilihi. Barang siapa yang tunjuk ajar benda-benda baik, kita ajarkan kalimat thayyibah la ilaha illallah, diamalkan ya, orang yang kita tunjuk ajar itu diamalkan, dia dapat pahala. Orang yang mengajarkan pun dapat pahala yang sama ya, bukan 50-50 tadi ya, sama juga pahalanya. Subhanallahil azim. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian, tingginya kalimah tauhid tersebut. Okey, selanjutnya kata-kata Sayyidina Umar radhiyallahu an,
Ajarkanlah olehmu kalimah la ilaha illallah kepada seorang yang akan meninggal dunia. Nah, ini pengulangan apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah SAW. Sambungnya kata Sayyidina Umar, kerana pada masa itu, ya, orang yang tengah nazar sakaratul maut itu, kata Sayyidina Umar, dia akan melihat apa yang kamu tidak lihat. Orang yang tengah nazar ni sakaratul maut, ya, apa yang dia lihat tak sama dengan apa yang kita lihat. Oh, itu dia. Paham tuan-tuan sekalian? Kalau kita ni masih sehat lagi, tengok orang sakaratul maut, ya, orang tengah nazar, kita nampak orang tu, ya, dalam keadaan nafas ikan, kan itu ya? Betul tak ya? Begitulah ya katanya kan. Kalau di hospital tu tidak gitu kan. Dia punya grafiknya tu ya. Jadi kalau kita lihat direct, saya sering juga lah tengok orang sakaratul maut tu ada dalam keadaan nafas ikan. Ya. So pada masa itu kata Sayyidina Umar, orang yang tengah sakaratul maut ini dia tak nampak dah yang zahir, yang seperti mana kita nampak. Meskipun yang ada di sekelilingnya adalah istri dan anak-anaknya, meskipun yang ada di sekelilingnya adalah, ya, ahli keluarga yang lainnya, adik-beradiknya, jiran tetangganya, rakan-rakan sekerjanya, bosnya, ada tak nampak dah ketika sakaratul maut. Ya, pada masa itu orang yang tengah sakaratul maut ini Allah buka hijab penglihatannya, pandangannya, dia nampak benda-benda yang gaib. Siapa benda yang gaib yang dimaksudkan ini? Kata Sayyidina Umar ni, kamu tak nampak apa yang dia nampak. Malaikat lah, malaikat. Betul tak? Malaikat maut banyak disebut dalam Al-Quran. Surah As-Sajdah contohnya lah ya. Dalam ayat ke-8 disebut, ayat ke-10 disebut. Sesungguhnya malaikat maut itu disebut ya, bertugas untuk mencabut nyawa. Diperintahkan oleh Allah, diberi tugas mencabut nyawa. Dan malaikat maut ini, satu dia malaikat maut. Tetapi Allah beri kepadanya asisten, pembantu-pembantunya. Berapa ramai? Wallahu alam. Berapa bilangan pembantu-pembantu, malaikat-malaikat ya, menjadi pembantu kepada malaikat maut itu tadi. Nah, itu tuan-tuan sekalian. Ya. Jadi orang tengah sakaratul maut dia nampaklah. Malaikat maut dia nampak, nampak. Keadaan malaikat maut itu bergantung pada orang yang nak dicabut nyawanya itu. Kalaulah dia orang soleh, orang baik, ya, ini Nabi cerita, malaikat maut ya dalam keadaan wajah berseri. Orang soleh ini tidak dapat bezakan, dia kenal malaikat maut meskipun belum pernah nampak sebelumnya kan. Oh, ini malaikat maut. Ya, dalam keadaan wajah berseri, Nabi kata memakai pakaian yang megah, dan juga ada bau keharumannya, wanginya melebihi haruman kasturi. Nabi kata macam itu. Dan datang beri salam. Datang memberi salam. Assalamualaikum ya Sulaiman. Disebutlah nama tu. Assalamualaikum ya Kamal. Disebutlah. Kalau kita orang soleh. Kalau dia orang. Dan juga tanda-tanda orang soleh ini mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah juga utus malaikat-malaikat yang lainnya. Ya, malaikat-malaikat rahmat
berada di sisi orang yang tengah sakaratul maut ini. Malaikat rahmat pun datang mereka ni dengan memberi salam dulu dengan keadaan wajah senyum sambil berdoa. Itu dia. Itu jadi orang itu dia ternampak lah di keluarganya, ternampak di kelilingnya, dia nampak malaikat-malaikat Allah kalau dia orang soleh. Ya. Pada masa itu syaitan-syaitan tak berani dekat dah. Malaikat hampir dekat, syaitan jauh lah. Gitu ya. Di mana ada malaikat memang syaitan tak. Malaikat tak ada, syaitan lah yang berkumpul. Begitu cerita. Ya. Malaikat-malaikat rahmat ini yang mengelilingi orang soleh dalam keadaan sakaratul maut ini pun ya berdoa. Wahai ruh yang baik, keluarlah kamu dengan perlahan-lahan, dengan lemah lembut. Subhanallah. Ya. Keluarlah wahai ruh yang baik yang selama ini tersimpan dalam jasad yang baik. Subhanallah. Tuh kata-kata malaikat rahmat yang diceritakan kepada kita oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, ya. So pada masa itu pun ya orang beriman itu tadi, orang soleh itu tadi mati dalam keadaan tenang tentram. Ya, menepati apa yang Allah firmankan yang dah kita kupas dalam kuliah sebelum ini. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan maradiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, ruh yang tentram, yang damai, pulanglah kamu ke pangkuan Tuhanmu, dalam keadaan kamu meredoinya dan Allah pun meredoi kamu. Subhanallah. Subhanallahilazim. Ada panggil, diserunya dengan lemah lembut, dengan kasih sayang. Ya, ibaratnya ni kalau tuan-tuan dapat bayangkan, seorang ibu, seorang ayah dia panggil anaknya. Me datang dekat ayah sini, dekat ayah sini. Allah sayangnya anak ayah ni. Allah, bayangkanlah bagaimana perasaan anaknya itu kan. Ayahnya panggil dengan lembut. Apatah lagi emaknya panggil. Me dekat emak sayang, dekat emak sayang. Subhanallah. Contohnya tak? Ya. Balik dari sekolah tiba-tiba anaknya dipanggil dengan emaknya itu dengan lemah lembutnya kan. Suka, tentunya suka. Kasih sayang Allah lebih daripada seorang ibu yang menyusukan bayinya itu. Kita dapat tengok bagaimana perasaan ibu tu yang tengah menyusukan bayinya. Penuh kasih sayang. Allah lebih kasih sayangnya ke atas hambanya yang soleh. Lebih-lebih lagi di saat mana dia nak meninggal dunia. Kerana syarat jumpa Allah mesti mati dulu. Mesti mati dulu. Betul tak? Syarat nak jumpa Allah ni kena mati dulu lah. Itu syaratnya, syarat utamanya, syarat mutlaknya. Ya? Tapi kalau lah Allah serunya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Subhanallah. Dan teman-teman sekalian, itu orang soleh. Ya. Malaikat maut muliakannya, malaikat-malaikat rahmat pun memuliakannya. Selepas tugas malaikat maut selesai mengeluarkan ruhnya, malaikat rahmat yang membungkus ruh orang soleh ini, dibungkus atau dipakaikan kain surga. Subhanallah. Ya, untuk dibawa ke langit. Bagaimana pula kalau yang tengah sakaratul maut itu orang zalim. Zalim termasuk kafir lah zalim. Ya. Orang yang masih lagi bergelumang dengan dosa-dosa besar, melambat-lambatkan taubat,
mati dalam keadaan berzina, mati dalam keadaan tak berhenti lagi minum arak contohnya ya, tak berhenti lagi dengan berjudi, tak berhenti lagi dengan makan riba contohnya. Ya, ini dosa-dosa besar yang disebutkan. Ya, mati dalam keadaan menderhaka dengan ibu bapanya, nauzubillah min zalik. Mati dalam keadaan bermusuhan dengan keluarganya, adik-beradiknya, nauzubillah min zalik. Ini dosa-dosa besar nih. Ya. Nah, kategori kesemua itu adalah zalim, zalim. Boleh kita rujuk dalam surah Al-An'am ayat 93. A'udzubillahi minasyaitonir. Walau tara idzal zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna 'adzabal huni bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghairil haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Firman Allah yang bermaksud, alangkah dahsyatnya sekiranya kamu wahai Muhammad melihat pada waktu orang yang zalim berada dalam fi ghamaratil maut, berada dalam penderitaan sakaratul maut. Ya, sakaratul maut itu pengakhiran kehidupan dah. Ghamarah ini maknanya dalam keadaan menderita. Ya, ketika sakaratul maut tu dia mana fi ghamaratil maut. Jadi keadaan orang-orang zalim ini Allah cerita dalam Al-Quran ini. Benda ni benda gaib, kita tak nampak. Kita tak nampak. Allah ceritakan. Ya. Yaitu malaikat-malaikat mendatanginya dengan basitu aidihim, memukul-mukul menggunakan tangan-tangan mereka, tangan-tangan malaikat. Oh, aduh tuan sekalian. Ya. Ini bukan malaikat-malaikat rahmat. Ini pembantu-pembantu malaikat maut nih. Nah, malaikat zabannya nih ada. Ya. Mereka datang dalam keadaan wajah yang garang tuan sekalian. Basitu aidihim. Memukul nih orang yang sakaratul maut, orang zalim inilah. Bayangkan tuan sekalian. Ya, kita tak dapatlah bagaimana membayangkan pukulan tumbukan dahsyat malaikat-malaikat, ya, malaikat-malaikat zabannya ini. Ya, kalau kita dapat bayangkan orang besar, badan besar, ya, macam petinju yang terkenal Mike Tyson, ya, tumbuk lawannya itu 2-3 kali tumbukan, boleh KO itu tuan-tuan sekalian, KO. Oleh itu ketika karir awalnya Mike Tyson, musuh-musuhnya round pertama pun dah tumbang lah. Ya, Mike Tyson dulu tuan-tuan sekalian. Tumbukannya dahsyat. Itu manusia tuh, ya, berbadan besar. Begitulah juga kalau kita lihat orang-orang berbadan besar seperti ahli-ahli gusti kan. Kalau dia tumbuk lawannya itu, dia angkat lawannya, dibantingnya itu, dicampakkannya daripada pentas ke bawah, daripada ring ke bawah. Masya Allah. Ya, lihat macam mana kuatnya tuh Undertaker diangkat maksudnya. Ya, John Cena, Brock Lesnar. Wah, itu dia tuan-tuan sekalian. Ya, tengok macam mana kalau Big Show, dia tampar lawannya itu. Ya, lawannya disandarkan di ring, kemudian dia angkat tangan, puang, dia pukul, berbunyi tuan-tuan sekalian. Itu yang lawannya itu badan besar juga. Ya, kalau orang macam saya sekali kena penampa Big Show ni, contohnya, koma di sini. Ini bayangkanlah kalau malaikat-malaikat Allah tuan-tuan sekalian. Nah, tuh dalam satu hadis yang lain pun Nabi gambarkan memekik kesakitan
Kesakitannya melebihi daripada 1000 kali lipasan pedang. Itu dia tonton sekalian. Ya, sehingga orang ini menjerit kuat. Ya, macam kamu mendengar suara keldai yang mengamuk. Tonton, boleh Google. Boleh tengok dalam YouTube bagaimana keldai itu mengamuk suaranya. Saya dulu sering dengar. Contohnya tuan sekalian, Nabi beritahu, sakitnya dahsyat. Kita tak tahu, kita yang masih hidup ni tak tahu kan. Ya. Kata Sayyidina Umar, dia nampak apa yang kamu tak nampak. Kalau orang zalim dia nampak malaikat maut begitu marahnya. Malaikat-malaikat Zabaniyah, kan? Garang, pukul dahsyat. Kemudian malaikat-malaikat itu tadi dalam keadaan memukul pun menyentak nih si orang zalim ini. Apa kata-katanya? Allah berfirman, "Akhriju anfusakum." Keluarkan roh kamu itu. Keluar wahai roh yang jahat. Keluar kamu. Saya baca dalam tafsir Ibnu Katsir, kan, berkenaan ayat ini lah. Jadi kata Imam Ibnu Katsir, rupa-rupa nyuruh orang zalim degil. Seperti mana orang itu ketika hidup degil, tak mengimani Allah, tak menyembah Allah, main-main dengan perintah Allah. Ada orang Islam tapi main-main dengan perintah Allah, degil lah tu. Diberi peringatan malah dia lagi marah. Ya, kita beri nasihat malah dia lagi perli kita balik. Ada orang macam itu. Jadi degil lah. Tuan-tuan sekalian, maka ketika itu rohnya ketika ditarik itu dia degil. Macam mana dia dari dalam tubuh badan, wallahu alam lah. Malaikat Zabaniyah pun menyentak, "Akhriju anfusakum." Keluarkan roh yang jahat ini, keluar kamu. Memang penghinaan lah tuan-tuan sekalian. Penghinaan oleh malaikat-malaikat atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah dah bagi amaran. Tsumma radatnahu asfala safilin. Manusia-manusia ini yang ingkar, yang kufur, yang zalim nanti tercampak dalam keadaan sehina-hinanya. Kehinaan di akhirat, neraka jahanam. Sakaratul maut pun dah dihinakan seperti itu. Malaikat maut marah. Malaikat Zabaniyah pukul, sentak. Itu dia teman sekalian. Ya, ini pasti berlaku, telah berlaku, sedang berlaku, dan sentiasa berlaku ke atas orang-orang zalim. Kita tak tahu. Allah cerita. Allah cerita. Jadi tonton sekalian, kata malaikat lagi, pada hari ini kamu dibalas dengan penderitaan yang sangat menghinakan. Itu dia. Ya, karena kamu ketika hidup dulu suka mempermainkan ayat-ayat Allah, menyombong diri terhadap ayat-ayat Allah. Falaula idza balagatil hulqum. Dalam surah Al-Waqiah pun disebut, maka kalau begitu mengapa tidak mencegah ketika nyawa telah sampai di kerongkong. Orang-orang yang sombong nih, apabila nyawanya dah sangkut di halqum, di kerongkong nih, boleh dia halang tuh, tak bagi keluar tuh. Ada orang-orang yang menyombong nih, boleh tak? Dia sombong kerana kayanya, sombong kerana statusnya sebagai raja, sebagai presiden, sebagai perdana menteri, sebagai menteri, contohlah kan. Kalau dia menyombong sebagai jutawan nih, ketika masa hidupnya dia menyombong dengan ini semua nih, ya. Kenapa orang-orang yang menyombong ini tak boleh menghalang apabila nyawa dah sangkut di halqum, kata Allah begitu. Jadi tuan-tuan sekalian, itulah yang menjadi perbahasan kita pada malam ini, ya. Kita kembali merujuk kepada hadis yang pertama
baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita agar kita mati nih berupaya mengucapkan kalimat tahlil, ya, kalimat tauhid la ilaha illallah. Oleh sebab itu kita lazimilah kalimah-kalimah seperti ini. Ya, kita lazimi, kita membacanya dalam solat, kan, ya, penuh dengan kalimah-kalimah zikir solat. Begitulah juga selepas solat, selesai solat kita lazimi balik, ya, untuk membiasakan kalimah-kalimah seperti ini yang sering kita baca, sering kita sebut dah. Kita tinggal amalkannya lah, kita gandakan lagi lah. Apabila kita tahu, kita tingkatkan lagi kalimah-kalimah amalan-amalan tersebut. Wallahu alam, apa yang pasti kebenaran dan kebaikan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Mana-mana yang terkasar bahasa, tersilap kata tidak lain adalah kerana jahilnya diri saya, kerdilnya diri saya. Saya mohon maaf di atas segala kekurangan dan kelemahan yang ada. Yang jadi kita tangguhkan saja, bersama-sama kita membaca tasbih kafarah dan salatul af. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw